Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam, ṣaḥḥa Remḍan-nwen i wid yuẓamen. Bon appétit i wid yeččan. Ass-agi-ni nhegga-d un sujet, heggaɣ-awen-d un sujet qui est vraiment yuɛer mliḥ mliḥ. Salut à Muḥ Ḥanqi. Donc c'est un sujet i yuɛren mliḥ mliḥ akya, anda d-nehder f le suicide, wid i ineqqen iman-nsen. En même temps, nɣenni f la dépression. Nehder-d ussan iɛeddan f la dépression. La dépression, nniɣ-awen-d anda tettawi, nniɣ-awen-d tettawi le suicide. Ça veut dire lɛebd ad ineɣ iman-is. Mais ur d-hdireɣ ara aṭas fell-as, parce que le suicide, azul a Busa. Parce que le suicide, bɣiɣ, azul a Ḥamid, azul fell-awen merra. Donc le suicide, bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ un sujet weḥd-s. Acuɣer? Parce que le suicide, lɛebd ara yenɣen iman-is, soit ilaq ad yili courageux, ilaq ad yesɛu lkuraj bac ad yenɣ iman-is, akken i yezmer ad yili c'est un lâche, ad yenɣ iman-is. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer courageux, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer c'est un lâche. Et donc, avant de commencer live-agi-ni, bɣiɣ ad d-fkeɣ juste yiwet l'information i Leqbayel-nneɣ. Anida ara d-iniɣ belli ussan iɛeddan mi d-hedreɣ akken cwiya f la politique, nenna-d ayen i yellan deg wulawen-nneɣ, ruḥen blokin-aɣ Facebook, tura uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad partagiɣ Facebook, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ absolument rien du tout. Nekk bɣiɣ ad sen-fkeɣ juste un petit message, parce que ẓriɣ d Leqbayel i tt-ixedmen. Bɣiɣ ad sen-fkeɣ juste un petit message. Mačči d nekk i teblokim Ferkal Ṭariq. Teblokim Leqbayel, parce que akken i xeddmeɣ, ttakeɣ-d l'information i Leqbayel. Ttakeɣ-asen-d quelque chose, yiwen ma yesɛa-t. Tfehmem-iyi-d, xeddmeɣ-t-id s teqbaylit. Zemreɣ ad t-id-xedmeɣ s tefransist, ad t-id-xedmeɣ i Ṛumya, ad t-id-xedmeɣ i Iberkanen. Mi xeddmeɣ-t-id s teqbaylit, i leḥbab-iw, i la famille-iw, i Leqbayel merra anda tellam, llan Imaziɣen merra anda llan. Kenwi teblokim Facebook, ur zmireɣ ara ad partagiɣ. Llan lɛibad bɣan ad partajin ayen i xeddmeɣ, ur zmiren ara ad partajin. Donc, ass-agi mačči d nekk i tettucim. Nekk ur tettucim ara. Tettucim Leqbayel, tettucim Imaziɣen. Donc, azul a Busɛid. Donc, ad nɛeddi ar zdat. Azul a Tiǧa. Donc, ass-agi nniɣ-awen-d ad nehder f le suicide. Wid ineqqen iman-nsen. Akken i wen-d-nniɣ, nniɣ-awen-d, wid i ineqqen iman-nsen, soit tafeḍ sɛan lkuraj, soit c'est des lâches. Ça veut dire, d lɛibad ur nezmir ara i yiman-nsen, d lɛibad i iregglen i les problèmes. Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Donc, avant ad wen-d-commencer le sujet-agi-ni, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa qbel belli aṭas i yi-d-iɣran, surtout, surtout, surtout yeɣra-yi-d yiwen, anida yeḥka-yi-d l'histoire, ttruɣ. Ɣlin-iyi-d imeṭṭawen. Parce que aṭas ur yeẓrin ara belli imi ara yemmet yiwen, aṭas les problèmes i d-ittekkaren deffir. Winna, d'ailleurs, ki s-qqaren le suicide, c'est de l'égoïsme. Ça veut dire d lɛebd i iḥemmlen iman-is, ad iruḥ ad ineɣ iman-is, ad s-yini aya, nekk sɛiɣ les problèmes bac ad ten-kkseɣ, ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Est-ce que yeṭṭal i yimawlan-is? Est-ce que yeṭṭal i tmeṭṭut-is? Est-ce que yeṭṭal i warraw-is? Est-ce que yeṭṭal? Yeɣra-yi-d yiwen zgelin, ini-ak leɛnaya-k ur yi-d-ttader ara, ini-ak ugadeɣ ffeɣ la famille-iw, yeɛqlen belli d nekki. Yenna-d j'aimerais bien teḥkuḍ l'histoire-agi-ni. C'est une histoire vraiment tuɛer, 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 mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, ḥku-yi-d, iɣaḍ-iyi meskin, d'ailleurs, wwiɣ-as-d même pendant plus de 20 ans yagi-ni i teḍra, wwiɣ-as-d une information, anida nniɣ ça fait 20 ans ur tt-ẓriɣ ara, ini-k armi d ass-agi mi hedreɣ yid-k, i ẓriɣ d acu i yeḍran ziɣen. Ini-k nella tlata d leḥbab, deg tlata yid-neɣ. Ini-d deg wasmi nella nɣar deg lprimaire, le CEM, ini-k newweḍ-d CEM ur nessin ara nɣar, Allah ɣaleb, suffɣen-aɣ-d. Ini-k yiwen deg-neɣ, ini-k yeḥrec, win i yenɣan iman-is à la fin, win tt-id-ḥkuɣ. Ini-k win yeḥrec, ini-k mi, ini-k ayen nesɛa les problèmes administratifs, tabrat ad tt-yekteb yiwen neɣ kra, ini-k i d-iruḥ yettɛawan-aɣ. Ini-k yeḥrec. Ini-k nekk d win nniḍen, ini-k, aya neffeɣ-d d imunubran, d imaswaten, akk i titu. Ini-d iḥḍer-d wass anida win i yeɣran akkenni, parce que, juste entre parenthèses, aṭas i s-iqqaren belli ḥaca wid i yellan pauvres, neɣ ur sɛin ara, d igujilen, neɣ quelque chose comme ça i ineqqen iman-nsen. Ala. Même wid i yellan intellectuels, neqqen iman-nsen. Ad nuɣal ar din ar ɣur-s. Donc, uqbel ad nuɣal ɣur-s, aql-aɣ deg sin nella. Donc, wagini yesɣaray di lycée, yesɛa une très bonne situation, yesɛa axxam, yesɛa ṭumubil, yesɛa tameṭṭut, yesɛa snat dderya. Dderya-is, yiwen yesɛa 8 snin, wayeḍ yesɛa 4 snin. Sɛan 4 ans d'écart gar-asen. Donc, c'était une très bonne famille. Wissen d acu i t-yuɣen neɣ d acu, yiwet tikkelt ixdem une TS. Une TS s'appelle une tentative de suicide. Iruḥ ad ineɣ iman-is. Après, comme par hasard, ɛni waqila yexdem tamrart ar la poutre neɣ d acu, la poutre-nni terreẓ-d, yeɣli-d ar lqaɛa, ça veut dire ur yemmut ara. Ini-k nekkni ur nesli ara s tagini, ini-k yexdem-itt, imawlan-is ur d-hdiren ara, ini-k c'est tout. Ini-k yiwet tikkelt neqqim deg yiwen n restaurant, ini-k nsett, ini-k d netta i ɣ-d-iɛerḍen akk ya. Ini-k acuɣer i d-ruḥeɣ ad k-tt-id-ḥkuɣ, ini-k parce que ini-k mi txedmeḍ la publication-ik Facebook, tenniḍ-d belli aṭas i d-iqqaren zeɛma, soi-disant, belli lɛebd ara yemraḥen ad ineɣ iman-is ur d-ihedder ara. Ini-k kečč tenniḍ-d belli yettak-d toujours des informations et des renseignements. Ini-k c'est exactement ça. Ini-k mi ẓriɣ tin, ini-k direct tuɣal-iyi-d ar uqerruy-iw, ini-k ça fait plus de 20 ans yagini. Merci à vous, Saad. Merci beaucoup. Donc ini-k, voilà, ini-k neqqim nsett lwaḥid et tout, azul a Kfadu. Ini-k neqqim nsett lwaḥid et tout, ini-k ihḍer-iyi-d yiwen wawal, ini-k ar ass-agi, ar ass-agi, ini-k iqqim deg uqerruy-iw. Ini-k yenna-yi-d, bɣiɣ ad nurar un jeu. Ini-k nniɣ-asen, d'accord. Ini-k yenna-yaɣ-d, init-iyi-d d acu i tregritim deg lḥayat-nwen, d acu i txedmem, tendemmem fell-as lḥayat-nwen kamel. Truḥem ad txedmem un projet, ça n'a pas marché. Ini-ak nekk nniɣ-as d leqraya, wayeḍ ini-as nekk d la formation, akk et tout. Nniɣ-as i keččini d acu-k? D acu i sen-d-yenna? Wagi c'est un signe i lɛebd i iruḥen ad ineɣ iman-is. Ini-as nekkini, mon plus grand regret, tu vois, yeɛni nndama-inu tameqqrant, ini-as asmi ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw, ini-as ça n'a pas marché. Wagi c'est un signe. Normalement, dans un cas am wagi, lukan deg tmurt, par exemple, irebḥen, ad tɣerḍ i les services sociaux, neɣ les psychologues, ils vont le prendre en charge. Sauf que, ini-k uqcic-nni, ini-k nekkni d nessen imir, ini-k neqqar-as kan a wlidi, tesɛiḍ tameṭṭut, tesɛiḍ dderya, ḥader akk et tout. Ini-k yenna-d, allez, laisse tomber, laisse tomber. Ini-k ini-aɣ-d kan laisse tomber, ini-k on a laissé tomber, wa d akellex i yettkellix. Ini-k ameddakel-inu, ini-k ccɣel n waytmaten, ccɣel n waytmaten i ttwaxedmen. Ini-k ma d-kkren akken, akken i ttḥewwisen, akken i ddewwaren, akken kullec, kullec. Ini-k nekkini xeddmeɣ, ini-k c'est rare ggaziɣ yid-sen. Ini-k mi nutni kksen yid-sen, mmezgen-d. Ini-k iba, ini-k ur nettakk ara yiwet tikkelt armi d-nnan belli yenɣa iman-is. Ini-k nekki, ini-k ça fait plus de 20 ans yagi, ini-k ar ass-agi-ni, ini-k ur ikkis ara deg uqerruy-iw. Wagini tura ur yelli d gma-s, ur yelli d baba-s, ur yelli d mmi-s, ur yelli d rien du tout. D ameddakel-is. D ameddakel-is, 20 ans yesteqqim dagini deg uqerruy-is, axaṭer iqqar-as, lukan ẓriɣ ad ineɣ iman-is, ur nwiɣ ara yeɛni d ṣṣeḥ ad ineɣ iman-is, u amek ilaq i xedmeɣ par tous les moyens, akken ur ineqq ara iman-is, ur yettaǧǧa ara tameṭṭut, ur yettaǧǧa ara arraw-is. Sauf que, inna-k ameddakel-nni-nneɣ wis sin, inna-k par la suite, netta daɣen yenɣa iman-is. Nniɣ-as, amek i yenɣa iman-is? Inna-k yenɣa iman-is tout simplement parce que yesɛa un ulcère d'estomac. Inna-k umbeɛd deg lehlak, lehlak, yuɣal icett ccrab, yuɣal lwiski akk et tout. Inna-k ixdem akkagi, inna-k iruḥ yenɣa iman-is. Nniɣ-as après, nniɣ-as ad k-poser une question. Nniɣ-as acu i yettett ccrab? Inna-k c'est à cause n lehlak-nni. Nniɣ-as l'ulcère-nni, nniɣ-as ansi s-d-ikka? Inna-k ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as, poser juste une autre question. Nniɣ-as, est-ce que l'ulcère-nni, est-ce que armi d asmi yemmut umeddakel-nni-nwen, neɣ uqbel ad yemmet, neɣ après mi yemmut? Yenna-d l'ulcère-nni, yenna-d justement, yenna-d yewweḍ, iruḥ-as-d par la suite, deg wasmi yemmut umeddakel-nni-nsen. Ce qui veut dire, nniɣ-as ad k-d-iniɣ d acu i yeḍran exactement. Nniɣ-as teṭṭef-it la dépression umeddakel-nni, puisque d leḥbab mliḥ, mliḥ akk ya. Nniɣ-as teṭṭef-it la dépression, acuɣer i yemmut, il n'a rien pu faire. Ça veut dire, ur ixdim kra bac ur yettsuicidi ara, bac ur ineqq ara iman-is. Nniɣ-as d acu i s-yeḍran, yuɣal-as d lehlak psychologique, dont la dépression. C'est pour ça que nxedmeɣ la publication, nniɣ-awen-d, win ay yenɣan iman-is, d acu ara tinim, amek ara txedmem bac ur ineqq ara iman-is, en même temps daɣen, d acu ara txedmem ma tesɛam la dépression. La dépression tettpusi lɛebd ar lmut, ar le suicide. Le suicide yekka-d deg la dépression. Nniɣ-as donc, asmi yemmut, nniɣ-as ameddakel-agi-inek, ma trumarkiḍ, iɛzel iman-is. Yenna-d c'est vrai, yenna-d uɣaleɣ ur t-ttwaliɣ ara akk. Nniɣ-as parce que c'est la culpabilité. Il se culpabilisait parce qu'il n'a rien pu faire. Nniɣ-as umbeɛd d acu i yexdem, nniɣ-as axemmem i yettxemmim akkenni, yuɣal-as d le stress, le stress-nni yuɣal-as d la déprime, la dépression-nni tuɣal-as d l'ulcère daxel uɛebbuḍ-is. Nniɣ-as umbeɛd bac ad yettu ameddakel-nni-ines i yemmuten akkenni, yerra-tt i ccrab. Ce qui veut dire, la dépression, rnu-yas ccrab, d annect-agi-nni i t-yewwin, yexdem-as-d l'ulcère-nni, iruḥ yenɣa iman-is, parce que d'une part, d lehlak. Alors, vous suivez, veuillez partager. Merci à vous, Saad. Ad t-id-iniɣ à la fin, ad t-id-iniɣ. Donc, yenɣa iman-is parce que ur yessaweḍ ara ad imneɛ ameddakel-is bac deg lmut, iruḥ yenɣa iman-is daɣen netta. Tura wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa ula d. Tura s-nini tura argaz-nni amenzu yemmut. Akka? Ɣur-s yesɛa les problèmes, inna-yas ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw, les problèmes fukken. C'est pour ça wen-d-nniɣ zgelin. Le suicide, c'est de l'égoïsme. Lɛebd, ma iruḥ ad ineɣ iman-is, c'est un égoïste. Acuɣer? Ad s-yini, d acu-tagi ara yestehnin, ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Est-ce que yettxemmim i wiyaḍ? Ur yettxemmim ara. Am akken ad tilim daxel deg uxxam, par exemple, ad tilim daxel deg uxxam, ad truḥem ad d-thedrem, ad truḥem ad teččem, par exemple, yiwen ad d-ikker deg waytmaten-nwen, ad yečč kullec, ur wen-d-yettxemmim ara kunwi. C'est de l'égoïsme. Ad iruḥ baba-k ad k-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ akkagi, ad s-tiniḍ awi-d kan nutni xaṭi ur ḥemmlen ara ad teččeḍ. C'est de l'égoïsme. Nessen d acu umi qqaren l'égoïsme. Iban lɛebd ara yenɣen iman-is, c'est de l'égoïsme. Ma mačči d l'égoïsme, c'est de la lâcheté. Ça veut dire yesɛa problème. Ur yezmir ara ad yefru problème-is, yerna ur yesɛi ara menhu ara iɣer. Peut-être ahat yeɣra ur t-ɛawnen ara, neɣ quelque chose comme ça. Mais, nekk ɣur-i, le suicide, soit c'est de l'égoïsme, soit c'est de la lâcheté. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer c'est de la lâcheté. Acuɣer c'est de l'égoïsme. Imi asmi iruḥ ad ineɣ iman-is wagini, est-ce que ixemmem i tmeṭṭut-is amek ara tili? Amek ara tuɣal? Est-ce que ixemmem i warraw-is i yesɛan 8 ans d 4 snin, 8 snin d 4 snin, amek ara uɣalen mebla baba-tsen? Est-ce que ixemmem i baba-s d yemma-s netta, amek ara xemmen, amek ara uɣalen? Est-ce que ixemmem i wayetma-s d yessetma-s? Est-ce que ixemmem i lǧarin-is? Est-ce que ixemmem i ɛmum-is? Ur ixemmem ara nulle part. Ini-as juste ad nɣiɣ iman-iw, ad thenniɣ, iruḥ inɣa iman-is, yethenna. Nekk ad wen-d-iniɣ la suite amek i teḍra. Non, je ne suis pas d'accord, c'est quand on se suicide, ils sont deux parce qu'ils ne sont pas bien moralement, ils savent que ce qu'ils font, parce que déjà, ah, c'est ton idée. Et donc, d acu i yeḍran par la suite? I yeḍran par la suite, c'est que tameṭṭut-is tuɣal tettwaḥqer. Arraw-is uɣalen ttwaḥeqren. Ce qui veut dire, ini-ak uqcic-nni, ini-ak nekki, ini-ak qrib ad kecmeɣ ɣer lḥebs f lǧal n tmeṭṭut-nni d warraw-is. Ini-ak axaṭer uqbel ad immet, ass-nni deg restaurant-nni, i sen-yenna akkenni, ini-as nekkini, ini-as mon plus grand regret, ini-as asmi iruḥ akken ad nɣeɣ iman-iw ur mmuteɣ ara. Ini-as leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ma yella kra i yi-yuɣen, ḥadret arraw-iw. Amek ara s-tiniḍ i yiwen ḥader arraw-iw, d kečč i ten-id-ifkan ar ddunit? Ad truḥeḍ ad tenɣeḍ iman-ik, ad teqqareḍ i lɛibad, yaɣ, ḥadret-iyi arraw-iw. Il y a un problème quelque part. Donc, aqcic-nni, donc, winna deg wasmi i yemmut umeddakel-is, yemmut winna nniḍen-nni, yuɣal, amek i s-qqaren, yettḥadar dderya n winna i yemmuten akken uneggaru-nni, d dderya umenzu-nni. Dderya umenzu-nni i yemmuten akkenni, win i yeɣran akkenni yemmut, yeǧǧa-d arraw-is. Yella yiwen yettɛedday fell-asen, c'est de la famille. Yettɛedday fell-asen, ebba iruḥ ar tmeṭṭut-nni, il l'a agressée sexuellement zdat n warraw-is. Yenna-k nekkini, asmi sliɣ i tagi, ini-k ruḥeɣ, ini-k qrib i t-nɣiɣ, ini-k qrib i t-nɣiɣ, qrib i kecmeɣ lḥebs f lǧal-nsen. Ini-k leɛnaya Rebbi, ini-k leɛnaya Rebbi, amek i yessaweḍ yenɣa iman-is, yeǧǧa-d arraw-is. Ini-d i warraw-is tura ass-agi-nni leɛnaya Rebbi, amek ara ttun belli yemma-tsen iruḥ-d wergaz, iṭṭef-itt s ddreɛ, amek ara ttun annect-agi-nni warraw-nsen? Twalam tura lɛebd imi ara yenɣa iman-is, imi ara yenɣa iman-is, ad s-yini nekk ad thenniɣ. Mais les problèmes ara d-yeǧǧ ar deffir, et c'est incroyable. Ass-agi-nni, win i d-yeḥkan akken, ini-ak ass-agi, a Monsieur Ferkal, ini-ak ass-agi, je me reproche le fait que j'ai rien pu faire. Nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as ad k-d-tefhem ḥaǧa. Nniɣ-as nettnezziḥ akk, nniɣ-as nettnezziḥ akk les films américains, anida meckarira une prise d'otage, ttruḥun-d les négociateurs. Nniɣ-as, acuɣer ur ttawin ara un psychologue? Ttawin-d un négociateur, parce que yettnégocier. Un psychologue, chacun sa branche, la branche-ines. Nniɣ-as, i keččini teɣriḍ la psychologie? Nniɣ-as, est-ce que tu es un négociateur? Nniɣ-as, tu n'es ni psychologue ni négociateur. Lukan teɣriḍ, ass-agi-nni ilaq ur d-teffɣeḍ ara d amaswat. Ilaq ad teffɣeḍ d lqari. Nniɣ-as, donc, les compétences-inek ḥebsent anda ara s-tiniḍ, a wlidi, ṭṭal i warraw-ik, ṭṭal i tmeṭṭut-ik, ṭṭal i uxxam-ik. Nniɣ-as, ar dagi kan ḥebsent les compétences-inek. Nniɣ-as, donc, ma yedécide netta ad immet, ad ineɣ iman-is, ad ineɣ iman-is. Nniɣ-as, donc, kkes annect-agi deg uqerruy-ik. Ini-k aḥeqq Rebbi, a Monsieur Ferkal, ini-k aḥeqq Rebbi, ça fait plus de 20 ans. Ini-k nekk tagi deg uqerruy-iw. Ini-k ad d-waliɣ arraw-is neɣ tameṭṭut-is, ini-k iɛuhed-iyi, ɛuhdeɣ bac ad ten-ḥadreɣ, ini-k ẓer d acu i xedmeɣ, ini-k ma ẓriɣ-ten, ttmektayeɣ-d acuɣer yemmut, ur zmireɣ ad xedmeɣ rien du tout bac ur yettmettat ara. Ini-ak en même temps ur zmireɣ ara ad sen-rewleɣ parce que ttwaliɣ-d arraw-is, ilaq ad ten-ḥadreɣ. Ini-ak c'est une double punition. Ini-ak yenɣa-yi, yenɣa-yi, yenɣa-yi. Ini-ak yenɣa-yi. Tfehmem-iyi-d? Donc, annect-agi wen-d-nniɣ akkagini, c'est très important, c'est très, très important. Lɛebd mi ara iruḥ ad ineɣ iman-is. À la fin, wen-d-fkeɣ amek ara txedmem. Amek ara txedmem, lɛebd, ma yebɣa ad ineɣ iman-is, ma yehder-d neɣ ur d-ihdir ara, ad wen-d-sekneɣ d acu d les signes, yakk i tiẓra, ad wen-d-sekneɣ akk tagi merra. Juste ad wen-d-ḥkuɣ yiwet nniḍen kan. Ḥaca wen-d-ḥkuɣ tura sani ɛeddan f l'éducation. Anda wen-d-qqareɣ belli imawlan ur ilaq ara ad ttɛeggiḍen f dderya-nsen. Surtout, ur ilaq ara sen-qqaren kečč d aɣyul, kečč ur tessineḍ ara, kečč ur tessineḍ ara. Ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire, win i yebɣan ad tt-iẓer, zemreɣ ad wen-d-xedmeɣ le lien deg YouTube. Nniɣ-awen-d nekk uqbel ad wen-d-xedmeɣ live, ṭṭaliɣ toujours sur internet, bac ur ken-ttɣalaṭeɣ ara. Yerna ad wen-d-iniɣ, ayen ara wen-d-iniɣ nekkini, ur ttraǧut ara, ur yi-ttamnet ara nekki, ruḥet anda ara tdocumentim bac ad tafem ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Les personnes, que dire des suicides des plus âgés ? Les plus âgés, un suicide, c'est un suicide, à Bel'Aïd. C'est le manque de la sérotonine qui baisse au niveau du cerveau, comment la récupérer ? Ad k-t-id-iniɣ après, Ḥsisu. Y a pas de problème. Et donc, anda d-wwḍeɣ akken, nɛawed mecka ara ɣreɣ kan, yettruḥ-iyi lfil. Voilà. Nɛawed la vidéo-nni sur YouTube. Anida yiwen wergaz d apulis, d apulis, dagi deg Fransa, d apulis, yesɛa tameṭṭut-is, yesɛa arraw-is. Yesɛa yiwen weqcic, yesɛa 9 ans, 9 snin di leɛmer-is. Yenna-yas a mmi, ini-as ruḥ ad turareḍ le jeu, les jeux sur internet neɣ d acu, ini-as mmi, imi ara tfakeḍ, ini-as imi ara tfakeḍ les jeux-agi-inek, ini-as ilaq ad txedmeḍ les devoirs-inek, ini-as umbeɛd ad truḥeḍ ad tegneḍ. Ini-as d'accord. Aqcic-nni, les jeux, nehder tikkelt iɛeddan f la dépendance, lɛebd, la dépendance au portable, la dépendance les jeux, la dépendance leqmer akk, et cetera. Donc aqcic d amecṭuḥ 9 snin, ad s-tiniḍ, ruḥ kan tura xdem arma tfukeḍ, ruḥ ad txedmeḍ devoir-ik. Bien sûr, ma tuɣal-as d ara netta ad yurar, ad yurar arma yeɛya. Donc netta yurar, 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 yurar. Umbeɛd ifuk ixdem akka, iṣubb-d ar baba-s. Iṣubb-d ar uṣalun, txedem akka, tenna-yas yemma-s, tenna-yas, txedmeḍ les leçons-inek? Ini-as non. Ini-as acu txedmeḍ deg ṣṣbeḥ-a? Ini-as j'étais xeddmeɣ le jeu. Baba-s d yemma-s commencent ttɛeggiḍen fell-as. Amek, c'est un manque de confiance, on t'a fait confiance, keččini txedɛeḍ-aɣ, nenna-yak-d akka, nenna-yak-d akka. Aqcic-nni meskin yeṭṭef akka aqerru-is kan yettru, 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 nutni ttkemmilen, ttkemmilen, ttkemmilen. Aqcic-nni ixdem akka, yuli les escaliers, iruḥ ikcem ar daxel n texxamt, iẓekwer tasarut, tawwurt s tsarut, slan, buh! Xdem akka tameṭṭut-nni tuzzel, argaz-is yetbeɛ deffir, sṭebṭuben, sṭebṭuben deg umadelli, argaz-nni yewwet tawwurt-nni s rrkel, d acu i ufan? Ufan aqcic-nni n 9 snin itiri s tḥerrast n baba-s, l'arme de service n baba-s, i s i yenɣa iman-is. Ini-yi-d tura baba-s, est-ce qu'il a, est-ce que plus tard ad yuɣal ad iɛic? Jamais ad iɛic. Jamais, jamais ad iɛic. Parce que ɣur-s iqqar-as c'est de ma faute, amek i ǧǧiɣ taḥerrast-iw à la portée n warraw-iw. Ça veut dire, xedmen akka ad tt-id-refden, am akka ad d-truḥ ad d-terfeḍ astilu, neɣ ad d-truḥ ad d-terfeḍ ayen nniḍen. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ce qui veut dire xedmen deux erreurs. La ɣaleb, la ɣaleb, teḍra-d, teḍra-d. L'erreur tamenzut ɛeggḍen fell-as. Hḍer-as. C'est pour ça wen-d-qqareɣ nekk ṭṭef-d mmi-k, hḍer-as. Ini-as c'est pas bon, i txedmeḍ akkagi, c'est pas bon, yaɣ tura ihi yak ddu yid-k, ur tegganeḍ ara, ḥaca ma txedmeḍ la leçon-inek i tisa. Netta yettru, nutni ttkemmilen ttɛeggiḍen fell-as. La deuxième erreur, c'est que ǧǧan-as taḥerrast, ur ẓriɣ ara anda tt-isers baba-s-nni, irfed-d, ittiri f yiman-is, yenɣa iman-is. Donc, wigini qqaren-asen, dans le langage psychologique, qqaren-as le raptus suicidaire. Le raptus suicidaire, ça veut dire, d lɛebd, ma yili déjà ça va pas, ad ruḥen lɛibad ad as-d-rnun, ad ixemmem akka, ad iruḥ akka ad yenɣ iman-is direct. Ur yettxemmim ara akk ya, ça veut dire, il prévient même pas. Dans un cas am wigini, anida ils ne préviennent pas. Anida nekk ad wen-d-iniɣ belli le suicide-agini, le suicide, des fois, c'est une punition. Ça veut dire, yiwen ixdem-iyi cter, par exemple, soi-disant, tameṭṭut-iw texdem-iyi cter, texdem-iyi la pression, texdem-iyi la pression, texdem-iyi la pression. Umbeɛd, amek ara s-xedmeɣ? Akka ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw, ad ǧǧeɣ un message. Ad s-iniɣ, voilà, mmuteɣ à cause tmeṭṭut-iw texdem-iyi-d la pression. Tfehmeḍ-iyi? Ce qui veut dire, nekk, lɣaci s-qqaren acuɣer i yemmut. Yeǧǧa-d tabrat. D acu i d-tekteb deg tebrat-nni? Yenna-d belli d tameṭṭut-is i s-ixedmen la pression. Ça veut dire, je vais punir ma femme s le suicide-inu nekkini. Umbeɛd azekka bac ad truḥ ad tezweǧ. Amek i yemmut wergaz-is? Allah, ha tessufeɣ-it i leɛqel-is. Truḥ ad tezweǧ, jamais ad tuɣal ad tezweǧ. Imawlan n uqcic-nni, jamais s-hedren. Imawlan-is nettat, i yeppusin argaz-is armi yemmut, tfehmi-d les conséquences. Donc, xedmeɣ-awen-d une liste, une liste les suicides i yellan. Bac ad twalim kan, umbeɛd ad d-uɣaleɣ anda ara wen-d-hedreɣ, amek i s-qqaren, d acu i ilaqen ad txedmem, qui est très, très important, bac ad tafem yiwen ma d agla ça va pas deg uqerruy-is, axaṭer une signe de dépression tezmer ad tawi ar le suicide. D aya i d-nenna, la dépression, le suicide. Yesɛa yiwen problème financier, par exemple, ur yesɛi ara idrimen. D'ailleurs, ma tṛumarkim, les jeunes merra di tmurt ur xeddmen msakit, ur sɛin iṣurdiyen, ur jwiǧen, ur sɛin ara aucune situation. Mecka ara ttqabalen, ɛna ya Rebbi, iǧadarmiyen s les clashs, s les mitraillettes, et cetera. C'est pas du suicide. C'est un suicide. Parce qu'ils n'ont rien à perdre. Win ay d-idécidin ad iruḥ ad isuicidi, il n'a rien à perdre. Ur yesɛi ara d acu. Ad s-yini ur xeddmeɣ ara. Iṣurdiyen ur sɛiɣ ara. Zzwaǧ ur zwiǧeɣ ara. Dderya ur sɛiɣ ara. Iwami, ha? Mais yettu baba-s, yemma-s, gma-s, weltma-s. Ad wen-d-fkeɣ juste un exemple simple. Rret iman-nwen deg umkan n teqcict-nni i d-sseknen akken tikkelt iɛeddan, la police refden-tt seg iḍarren deg ifassen. C'est bravo i teqcict-nni, tesɛa le courage et tout ça. Mais bɣiɣ ad wen-poser juste une question. Yemma-s, puisque la vidéo-nni, tout le monde l'a partagée. Tettwapartaji imir-nni yakan. Init-iyi-d yemma-s ara iwalin yelli-s, refden-tt akkagi deg iḍarren s ifassen bac ad ruḥen ad tt-awin la police, nettat ad tɛeggeḍ ad tettru. Init-iyi-d, tezmer ad tesɛu un infarctus. Tezmer ad temmet direct dinna, crise cardiaque ad temmet dinna. Est-ce que, par exemple, lɛibad ttxemmimen ar wanect-agi? Ur ttxemmimen ara. Donc, voilà, tu attaques un sujet social tabou, voire horrible, mais tu le fais avec un esprit cartésien, ce qui aidera le... Ncallah, Bousaad, ncallah, Bousaad. C'est vrai que c'est un sujet très difficile. D'ailleurs, ad wen-t-id-xedmeɣ ass-agi, ad wen-t-id-ɛawdeɣ deux fois, trois fois, parce que ayen i wen-d-prépariɣ merra ussan iɛeddan, ayen i d-xeddmeɣ merra, parce que ma tecfam, au début-nni d acu i wen-d-qqareɣ? Qqareɣ-awen-d ayen i wen-d-xeddmeɣ akka akk yesɛa lmeɛna, yesɛa lmeɛna. Bac ad d-awḍeɣ ass-agi-nni arma d le suicide. Parce que le suicide, c'est la fin. Ma yessuicidi yiwen, yemmut. Imawlan-is mmuten yid-s. Tameṭṭut-is, arraw-is. Ad wen-d-iniɣ d acu i yeḍran i tmeṭṭut-is, ad wen-d-iniɣ d acu i yeḍran i warraw-is, win i yenɣan akken iman-is. Après, ad wen-d-iniɣ d acu-ten. Donc, nniɣ-awen-d, xedmeɣ-awen-d la liste, anida, par exemple, i déjà yiwen bac ad isuicidi, ilaq ad yesɛu lkuraj. Nekki, des fois, ad ḍefreɣ lḥaǧa, ad ruḥeɣ akkagi, ad kkseɣ accaren-iw, wa s-iniɣ, wa jerḥeɣ-d neɣ kra, akken ttwaxdem akk. Wagi bac ad ineɣ iman-is, ad ixdem tamrart, ad tt-iɛelleq akka, ad iɛelleq iman-is, ad isuṭi f ukersi. Ilaq ad yesɛu lkuraj. Lkuraj mliḥ, mliḥ. Donc, yella daɣen c'est de la lâcheté. Anida yezmer, anda i d-nenna tikkelt iɛeddan, la différence gar l'autonomie d l'indépendance. L'autonomie d lɛebd anida izmer i yiman-is, ixeddem, yesɛa idrimen, mais ma yuḥwaǧ lmuɛawna ad iṭleb ad iɛiwen. Mais lɛebd i yellan indépendant ur yuḥwaǧ ara, même yuḥwaǧ ur d-iṭalab ara. Donc wagini yuḥwaǧ idrimen, izmer ad iṭleb à gauche et à droite ad s-d-fken, mais ur iṭalab ara parce que yeqqur uqerruy-is, d acu ara yexdem? Ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Tfehmit? Donc tagi d-nenna c'est de la lâcheté. Donc nenna-d le suicide c'est de l'égoïsme. Nenna-d daɣen le suicide c'est la punition, bac ad tpuniḍ win i ixedmen akken lmal. Alors, yella daɣen un cas de suicide i yellan très, très, très dangereux et pénible. Pénible, en quelque sorte. Lɛebd ara yebɣun ad ineɣ iman-is, ad iseddu arraw-is d tmeṭṭut-is. Nesla-tt tagini. Nesla-tt acḥal d yiwen ad iruḥ ad ineɣ iman-is, ad yeṭṭef arraw-is. Ça veut dire yesɛa les problèmes d tmeṭṭut-is, ad s-yini, wallah, ṣafi tekkseḍ-iyi-ten, wallah ur ten-tewwiḍ, ha-tt-a. D acu ara yexdem? Ad iruḥ ad ineɣ iman-is, mi waqil ad ineɣ iman-is, ad ineɣ arraw-is, umbeɛd ad ineɣ iman-is. Acuɣer? Ma yenɣa arraw-is, ur ineɣ iman-is. Yecba lḥebs, perpète. Tfehmem-id? À vie. Et donc, acu ara yexdem? Ad ineɣ arraw-is, ad ineɣ iman-is. Netta, juste, tameṭṭut-is ur tettawi ara dderya-nni. C'est horrible. Décider deg iman-ik ad tenɣeḍ iman-ik, y a pas de problème. Uma ad tenɣeḍ arraw-ik. Twalam les dépressions, twalam les problèmes gar wergaz d tmeṭṭut, anda ssawaḍen? Ssawaḍen anida lɛebd ad yenɣ iman-is, wa ad yenɣ arraw-is. Llan kra, ad yenɣ iman-is, ad yenɣ arraw-is, ad yenɣ tameṭṭut-is. Ça veut dire c'est un suicide collectif. C'est pas un suicide collectif, c'est un suicide et un homicide. Voilà. Il y a daɣen, wagi yella di la Kabylie, yella mliḥ mliḥ, le suicide par l'honneur. Ça veut dire, ma texdeɛ tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut, bon, tameṭṭut ixdeɛ-itt wergaz, mi llan yergazen, anida yufa tameṭṭut-is texdeɛ-it, yenɣa iman-is. Wagi qqaren-as le suicide de l'honneur. Donc, alors, et donc, ainsi d-kkan les problèmes-agi. Ttekken deg la famille, ttekken deg les amis, ttekken deg leɛceq, aṭas daɣen i iɛecqen daɣen ruḥen neqqen iman-nsen. Illa yiwet lḥaǧa daɣen i yellan très importante, lɛebd, axaṭer yella win ay yebɣun ad ineɣ iman-is ur d-ihedder ara, yella win ay yebɣun ad ineɣ iman-is ad d-yehder. Imagine ass-agi, par exemple, ad yili, c'est pour ça i wen-d-xedmeɣ live ass-agi-nni, akken ad tilim azekka, vous êtes prêts. Ma iruḥ-d yiwen ɣur-wen, tḥussem-as belli yebɣa ad ineɣ iman-is neɣ kra, teẓram s wacu i s ara tqablem, teẓram d acu ara txedmem. Axaṭer lɛibad acuɣer i neqqen iman-nsen? Yiwen ad ineɣ iman-is parce que yesɛa les problèmes, parce qu'il est déprimé, parce qu'il est en souffrance, parce qu'il n'a rien à perdre, et cetera. Sauf que, anda i yella ṣṣeḥ? Imi ara iruḥ win i yebɣan akken ad ineɣ iman-is, ad iruḥ ad iṭleb i lbeɛḍ, ad s-yini, voilà, là, ça va pas, dégoûté, akkit et tout. Ma trumarkim, nekkni, ad truḥeḍ ad teḥkuḍ les problèmes-ik i yiwen, akka i k-d-issegzem lhedra, wa k-d-iḥekku lḥayat-is, tettfiqeḍ ar ḥaca ma tufiḍ-d iman-ik, d keččini i s-iqqaren a wlidi, maɛlic, c'est pas grave, akkit et tout. Fehmit? Ça veut dire, au fait, nesɛa akk les problèmes. Mais les problèmes i sɛiɣ nekkini, neɣ les problèmes i yesɛa yiwen nniḍen, c'est différent. Nekkini, aproblème-iw, zemreɣ ad t-régleɣ. Bɣiɣ juste ad ḥkuɣ. C'est pour ça, kra ad wen-d-inin, bɣiɣ ad ḥkuɣ, i ttak ara ṛṛay-ik. Bɣiɣ kan ad d-ssufɣeɣ ayen i deg wul-iw. Yiwen ad k-yini, bɣiɣ ad k-ḥkuɣ, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ ṛṛay-ik. Fehmit? Ce sont deux cas différents. Donc, win ad iruḥen akken ɣur-wen, win yini, wallah, ar dégoûté, sɛiɣ des problèmes de santé, sɛiɣ les problèmes iṣurdiyen, ur jwiǧeɣ ara, wihin tihin, wihin tihin. Kunwi acu as-tinim? As-tinim, aql-aɣ en pleine crise. Tfehmeḍ? Parce que ɣur-wen, ccɣel am akken ma d-iruḥ yiwen ad k-yini ad nɣeɣ iman-iw, ccɣel am akken d akellex. Ah, ḥqa ba ma nɣiɣ-d iman-iw. Tfehmeḍ? Ccɣel am akken ɣur-wen d akellex. Mais des fois, d ṣṣeḥ. Lɛebd yebɣa ad ineɣ iman-is. Des fois, llan même kra k-yini ḥeqq Rebbi ad tefkeḍ wagi, neɣ muca ma nɣiɣ-d iman-iw. Le chantage-agi n tmenɣiwt daɣen-nni. Est-ce que tṣeḥḥa ad ineɣ iman-is ur neqq ara? Am akken ad s-tiniḍ i yiwen, ḥeqq Rebbi ad k-ṭṭfeɣ ma nɣiɣ-k. Tegguleḍ ar Rebbi ad t-teṭṭfeḍ ama tenɣiḍ. Mais est-ce que pour autant ad t-teṭṭfeḍ tṣeḥḥa ad tenɣeḍ? Ur tneqqeḍ ara. Donc, nenna-d, un mauvais confident, ça veut dire ad iruḥ win i wen-d-nɛa akken tura, ad iruḥ ad wen-d-iḥku, après, du coup, ur teẓriḍ acu ara s-terreḍ. Et donc, ad s-yini, ihi, voilà, ça veut dire, win i ḥkiɣ kan, i d-yeḥku ktar, neɣ win i ḥkiɣ ur ẓriɣ ara d acu ay d-yini, ça se voit belli d ṣṣeḥ ilaq ad mmteɣ, ad iruḥ akka ad ineɣ iman-is. Et donc, tella daɣen un autre cas, anida le suicide politique, neɣ le suicide de la liberté. Ça veut dire, lɛebd ad yenɣ iman-is, kam i d kni i ixeddmen akken times i yiman-nsen, sraɣayen iman-nsen bac ad d-seknen lbaṭel. C'est un suicide politique. C'est un suicide pour la liberté. Tfehmit? Ça veut dire, ad nɣeɣ iman-iw belli azekka lɛibad ur ttwaḥqaren ara. Est-ce que pour autant, ça a réglé le problème? On sait pas. Et donc, tura mi wen-d-nniɣ akk annect-agi merra, bac ur nettɛeṭṭil ara f live-agi-nni, parce qu'il est très important, yerna nniɣ-awen-d, ad wen-d-ɛiwdeɣ une autre fois ariḍa live-agi. Tura wen-d-iniɣ amek ara txedmem. Il y a une règle, la règle principale. Imi ara d-iruḥ yiwen d-iḥku, ḥesset-as. La première des choses, hein, la première chose ara txedmeḍ, ṭalit. C'est l'observation. Ṭalit amek i yelsa, ṭalit amek i iteddu, ṭalit amek i ihedder, ṭalit amek i, l'état-ines, l'état-ines amek tella. Parce que ur iɛdil ara mi ara d-iruḥ yiwen calme, neɣ mi ara d-iruḥ yiwen yetqelleq. Ce sont deux choses différentes. Yella yiwen ma wen-d-iḥku le problème-is, ad yettɛeggiḍ s la rage, yella win wen-d-iḥku le problème-is s leɛqel. Wagini, daɣen, c'est très difficile. Izmer wen-d-iruḥ yiwen d-iḥku s leɛqel, ixemmem akka ad ineɣ iman-is direct. Wagini, ça veut dire deg ucḥal tigi i yebɣa ad ineɣ iman-is, ur tezmirem ara ad tqenɛem bac ur ineqq ara iman-is. Donc, la première des choses i d-nniɣ, c'est l'observation. Susmet, ṭalit. Donc, ma iruḥ-d ɣur-wen, wen-yini, am wagi d-nefka akka l'exemple amenzu, ad k-yini, nekk bɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ad k-yini, voilà. D acu ara s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ, facu, facu fa tenɣeḍ iman-ik? Ḥku-yi-d. Nekkini, amek i sen-xeddmeɣ? Nekkini, j'ai eu des cas. J'ai eu des cas anida qqareɣ-asen, i wacu ara tenɣeḍ iman-ik? Facu ssebba? Facu? Après, i d-ini, ah, bɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ad s-iniɣ, d'accord, ad tenɣeḍ iman-ik, d'accord, oh, y a pas de problème. Mais au moins, ḥku-yi-d, ḥku-yi-d, ḥku-yi-d au moins d acu i yellan. Umbeɛd ma bɣiɣ ad tenɣeḍ iman-ik, ruḥ ad tenɣeḍ iman-ik. Le fait qu'il a accepté ad yi-d-yehder, ça veut dire c'est bon. Ça veut dire ur ineqq ara iman-is. Parce que ẓriɣ amek ara s-rreɣ. Ad wen-d-sekneɣ amek ara s-terrem. Ad s-tposem juste des questions. Ini tura ma yella tenɣiḍ iman-ik, est-ce que le problème yettwarégli? Le problème-nni, par exemple, ma yella d idrimen, d tameṭṭut-ik ara t-ixellṣen d warraw-ik. Ce qui veut dire, au fait, ad tenɣeḍ iman-ik, ad tesseḥṣareḍ arraw-ik d tmeṭṭut-ik. Tfehmeḍ-it? Donc, wagini, c'est pas un reproche, mais juste d l'idée. Umbeɛd, tzemreḍ ad s-tefkeḍ daɣen. Imagine tura keččini tura ad temmteḍ, l'histoire-nni yeḍran akken umenzu-nni, anida tɛeddan ɣef tmeṭṭut-is zdat n warraw-is. Est-ce que ad tqebleḍ keččini tura, f uproblème-agi, ad tḥasneḍ iman-ik, ad teǧǧeḍ arraw-ik, ad ten-kkaten medden, ad ten-ḥeqren medden? Parce qu'il y a des fois, lɛebd ma iruḥ ad ineɣ iman-is, ur iṭṭalli ara, ur yettxemmim ara ar tmeṭṭut-is, ur yettxemmim ara ar warraw-is, ur yettxemmim ara rien du tout. Yettẓer juste aproblème-is. Le fait que ad t-id-terreḍ ar tmeṭṭut-is, ad t-id-terreḍ ar warraw-is, din akka après ad d-yemmekti belli yesɛa iḥeqqa ziɣ n dderya. Ḥesset-iyi-d a wladi, ruḥet, seqsit-d anda wen-iɛǧeb. Ruḥet anda wen-iɛǧeb. Lɛebd ara yebɣun ad ineɣ iman-is, yesɛa un objectif. L'objectif-ines ad immet. Ur yexisti lḥukuma, ur yexisti wexxam, ur yexisti tmeṭṭut, ur yexisti wergaz, ur yexisti baba-s, ur yexisti warraw-is, ur yexisti ara. Yesɛa juste l'objectif-ines, ad ayen, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Et donc, le fait que ad t-teṭṭfeḍ, wa s-tiniḍ, ḥku-yi-d. Ad iggami, ad s-tiniḍ, écoute, je suis d'accord yid-k, je suis d'accord yid-k, ma bɣa ad tenɣeḍ iman-ik, je te retiens pas, y a pas de problème. Juste, je demande yiwet lḥaǧa kan, leɛnaya-k, tzemreḍ ad yi-d-rendre service, yiwet lḥaǧa kan, yiwet lḥaǧa. D acu? Ḥku-yi-d acuɣer. Le fait ad d-iḥku, nɛawed tekksem-as 50% deg l'envie de suicide-nni. Tagini, c'est la première des choses. Le deuxième daɣenni, anida ara d-iruḥ yiwen ɣur-k, ad k-yini, aḥeqq Rebbi, ara ɛyiɣ, dégoûté akk et tout. Après, s-tiniḍ kečč direct, ilaq ad t-id-tezwireḍ. Ma yella tḥusseḍ belli yebɣa ad ineɣ iman-is, ad s-tiniḍ aḥeqq Rebbi, ad k-d-iniɣ, wa ḥeqq Rebbi, sɛiɣ des envies suicidaires. Le fait ad s-tiniḍ j'ai des envies suicidaires, d akka k-yini ula d nekk. Tfehmeḍ-iyi? Mi ara s-tiniḍ, imi ara k-yini ula d nekk. Après s-tiniḍ, j'ai eu des envies suicidaires, wwḍeɣ anda ara nɣeɣ iman-iw. Ifka-yi-d Rebbi yiwen, ḥkuɣ yid-s, yerra-yi-d ar ubrid, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, ass-agi ur nɣiɣ ara iman-iw. Ilaq c'était la plus grande connerie de ma vie i xedmeɣ. Déjà yakan dagini, tɛawdeḍ-as daɣen ṛṛay. Tfehmem-iyi-d? Parce que, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet l'histoire, iḥku-yi-tt-id baba-s, yerḥem Rebbi, iḥku-yi-tt-id, mačči iḥku-yi-tt-id, ɛaceɣ-tt. Lɛebd, ilaq toujours ad t-id-yessaki yiwen. Parce que ma yesɛa yiwen aproblème, ur yeqqim dinna, ur yettxemmim ara ar wayen nniḍen. D acu i ixeddem? Ad yettxemmim juste i netta kan, i netta kan, i netta kan, i netta kan. Amek ara fakkeɣ, amek ara fakkeɣ? Nɛawen-d yiwet tikkelt-agi, ḥkiɣ-awen-tt-id yakan. Anida baba, lhica, aɣyul, ḥaca-twen, nettɛebbi azemmur fell-as. Baba, ma s-iɛebba azemmur, yerna ad ikkat aɣyul-nni. Parce que baba, acu ad tekkateḍ aɣyul-agi-nni meskin, ad t-iɛebba, yerna kečč ad tekkateḍ, iɣaḍ-iyi lḥal. Ini-ak a mmi aɣyul, ma ur tewwiteḍ ara, ini-ak ad k-igen, ini-ak igen. Ad t-umineɣ ara nekkini, as baba, ɛebbaɣ-as snat tcekkarin deg uzemmur i weɣyul, tedduɣ ur t-wwiteɣ ara. Wellah a wladi, ɣer ciṭuḥ kan ixemmem akka yeɣli iqqim. Igen. Igen weɣyul-nni. Ruḥ tura kečči, sker-d aɣyul deg lqaɛa, snat tcekkarin n uzemmur. Wteɣ qrib 4 swayeɛ, nekk ttṛajuɣ anwa ara d-iɛeddin bac ad yi-iɛawen ad refdeɣ aɣyul s tcekkarin n uzemmur. Imir ulac tilifun, ulac rien du tout, absolument rien du tout. Deg lexla, voilà, wwiɣ-t deg uxxam, ad t-awiɣ ɣer lemɛinṣra, ad serseɣ azemmur-nni dinna. 4 swayeɛ bac iɛedda-d wergaz, bac iɛawen-iyi-d nerfed aɣyul-nni, ruḥeɣ wwiɣ-t. Deg wass-nni, kkateɣ aɣyul-nni, ffɣeɣ yigen. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, lɛebd ara iruḥen ad ineɣ iman-is, d aɣyul. D aɣyul, smeḥt-iyi. Je m'exprime comme je veux parce que j'ai envie d'utiliser des mots ara d-yessakin lɛibad. Ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ, lɛebd-agi meskin, ça va. Non, d aɣyul. Nekki lɛebd-agi yebɣan ad ineɣ iman-is d aɣyul. Acuɣer? Parce que yettxemmim kan i netta, ur yettxemmim ara i wiyaḍ. Parce que les problèmes ara d-yekker kter deg problème i yesɛa uqbel ad ineɣ iman-is. Tfehmem-iyi-d? Les problèmes iṣurdiyen. Iba asmi ara yemmut, ad uɣalen ar warraw-is. Ce qui veut dire ixdem-itt netta, ad tura ad uɣalen les problèmes i warraw-is. Tfehmem-iyi-d? Par exemple, lɛibad-agi, par exemple, i iɛecqen akkagi, neqqen iman-nsen. Oh, c'est la fin du monde. Tɛecqeḍ taqcict, teggumma-k, c'est la fin du monde, ad tenɣeḍ iman-ik. Oh, et c'est pas la fin du monde. Et c'est pas possible. Amek akka i d-isker baba-k lḥayat-is kamel? Yemma-k ad k-tawi deg tɛebbuḍt-is pendant 9 mois. Yernu ad k-tessuṭṭeḍ, ad k-tessečč, ad k-id-tesker, ad k-tessired iẓẓan-ik, ad k-tessired ibcicen-ik, umbeɛd keččini, f lǧal n teqcict, ad truḥeḍ ad terreḍ yemma-k malheureuse toute sa vie. Baba-k daɣen, c'est la même chose. C'est vrai, réussir à l'emmener à s'exprimer, pas encore. Exactement, exactement. Une fois yehder-d, dayen, c'est bon. Dayen, c'est bon, yehder-d, dayen. Et donc, nniɣ-ak, wagi tura i iɛecqen akka, iruḥ yemmut, ixemmem-as i teqcict-nni bac, nniɣ-awen, c'est de la punition, un suicide de punition. Ad yemmet bac ad s-d-isbin i taya, a taya ḥemmleɣ-k. I umbeɛd, atan temmuteḍ, atan tinna, la conscience, ça va pas. I yemma-k, i yemma-k, war as-d-yerren mmi-s-nni. Est-ce que txemmeḍ i yemma-k? Est-ce que txemmeḍ i baba-k? Est-ce que txemmeḍ i weltma-k? Est-ce que txemmeḍ i gma-k? Ssneɣ lɛibad nekki ass-agini, anida gma-tsen yemmut, neɣ mmi-tsen yemmut f lǧal n teqcict, taqcict-nni truḥ tɛawed zzwaǧ, tesɛa dderya, eh ben deg uxxam-nni, il y a toujours le vide n uqcic-nni yemmuten akkenni. Anwi i irebḥen deg l'affaire, anwi i ixesren deg l'affaire? Tfehmem a wladi? Leɛceq d lɛali-t, mais il faut être raisonnable. Ur ilaq ara ad tessiwḍem anida ara tawḍem anet. Il va laisser une douleur à ses proches. Et bien sûr qu'il va laisser une douleur à Malika. C'est horrible. C'est horrible. Mačči ad iruḥ ad ineɣ yiwen iman-is, ad iǧǧ axxam-is, ad iǧǧ arraw-is, c'est horrible. Donc, nniɣ-awen-d, la première des choses, c'est l'observation. Ṭalet-tt. La deuxième des choses, c'est que hḍert-as. Ini-as, sefhem-iyi-d. Ini-as azekka, ma nnan-iyi-d acuɣer i yemmut, au moins, ur tettmateḍ ara pour rien. Ma tesɛiḍ les problèmes iṣurdiyen, ad sen-iniɣ d iṣurdiyen i f i yemmut. Ma yella d labeɛḍ i k-iḥeqren, ad sen-iniɣ i lɣaci merra belli iḥeqer-ik wergaz-nni. Ma d agella, par exemple, d tameṭṭut i tḥemmleḍ, ad sen-ini merra d tameṭṭut-nni. L'essentiel, c'est que ur tettmateḍ ara pour rien. Ilaq ad temmteḍ pour quelque chose. Ilaq ad temmteḍ bac ad d-tawiḍ lfayda i la société. Ad ikumansi ad d-iḥku. Ad ikumansi ad d-iḥku. Une fois yeḥku-d, après kenwi, ad tɛassat-tt. Ah, tura, tameṭṭut-agi, tura d acu-tt akka-agi? Iṣurdiyen, y a pas de problème. Ad nruḥ ad k-d-nṭal amek ara k-d-nefk iṣurdiyen-agi-nni, amek ara k-d-nejmeɛ ciṭuḥ. Atan d Leqbayel merra. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ad d-ɛeggḍen akinin, neḥwaǧ idrimen, lɛibad merra ad jemɛen idrimen, ad ruḥen sreḥqen i wergaz-nni. Atan ad jemɛen-d i lɛibad ur neḥwaǧ ara, en quelque sorte. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ma d lproblème iṣurdiyen, il y a toujours mmi-s n tfamilt neɣ arraw n tfamilt ara d-ijemɛen ad s-d-fken cwiya. Ma d agla c'est des problèmes de santé, aql-aɣ nṭal i Leqbayel merra, ttjemɛen-d akk iṣurdiyen bac ad ruḥen ṣwanyin medden. Juste entre parenthèses, tella yiwet teqcict d taboksert, daɣen nettat atan txeddem-d yiwet la quête bac ad teṣwanyi aɛrur-is, kra qqaren aɛrur, kra amek i t-qqaren. Voilà, donc taqcict-nni daɣen meskint teḥwaǧ iṣurdiyen, win i yezmer, voilà, ad s-d-fken kra. Donc, chaque problème yesɛa la solution. À partir de quel moment problème ur yesɛi ara la solution? Di mi ara d-idisidi yiwen ad ineɣ iman-is, ur ihedder ara i medden. Dagini, c'est un problème qui n'a pas de solution. Parce que d aproblème-is, yebɣa ad t-ijiri weḥd-s, ijiri-t weḥd-s, yenɣa iman-is, yeǧǧa-d des problèmes deffir. Ass-agini tura ma deg la vraiment wagini yella deg igenni yeṭṭalay-d neɣ kra d-yewri tameṭṭut-is, elle est malheureuse. Tɛelmeḍ belli arraw-is, belli malgré, xaṭer ad weqcic-nni, imi hḍeṛ yid-s, ini-k awah, ini-k arraw-is, ini-k yiwen yesɛa 8 snin, yiwen yesɛa 4 snin. Anna-as lɛibad ad sɛun 2 ans, 3 ans, tettɣima-asen abrid. D wagi mi qqaren le choc post-traumatique. Hḍeṛ-awen-d fell-as yakan tikkelt iɛeddan. Ini-k cela sous-entend que c'est un geste égoïste envers ses proches et affaiblisse. Oui, exactement, Américain. C'est exactement ça. C'est un geste égoïste envers la société, envers sa famille, envers ses amis, envers tout le monde. Voilà. Et donc, nna-d ass-agini, c'est un choc post-traumatique i warraw-is. Arraw-is ttkerwiɛen ad d-kkren am yiwet nniḍen. Imi ara ṭṭalin deg les camarades de classe-nsen, baba-tsen ad ten-id-yawi deg ufus, yuɣ-asen-d taḥerrast, yuɣ-asen-d tabalṭunt, yuɣ-asen-d taserwalt, et cetera. I baba-tsen yenɣa iman-is. C'est lâche. Smeḥt-iyi, yeɛni, à la famille, wid yenɣan iman-nsen, mais nekki ur ttxemmimeɣ ara i win i yenɣan akken iman-is, nekkini ttxemmimeɣ i warraw-nni-ines amek ara d-kkren. Ma deg la win yebɣa ad ineɣ iman-is, yenɣa iman-is. Je m'en fous. Mais warraw-is, est-ce qu'il a pensé i warraw-is? Alors, tu n'es pas d'accord avec ses propos, tu peux le contredire sans l'insulter. Qu'est-ce que c'est, ah, tixer-asen Geneviève, laisse-les Geneviève, laisse-les faire ce qu'ils veulent. Ass-agi nhedder-d, c'est une moralité, c'est une très très bonne moralité. Le suicide, il ne faut pas le prendre à la légère. Ur ilaq ara lɛibad, le suicide-agi-nni, ad s-inin d rien du tout. A wladi, lɛibad merra i yebɣan akk ad nɣen iman-nsen, heddren-d, heddren-d, sbanayen-d. Daxel n uxxam. Nekk ad wen-d-iniɣ amek i xedmeɣ ussan iɛeddan, ad wen-d-iniɣ amek i xedmeɣ. Après, ufiɣ-d iman-iw ttɛawaneɣ yiwen n lɛebd kan. Yiwen n lɛebd, c'est pas beaucoup. C'est pour ça tura i xeddmeɣ les lives, ad ɛiwneɣ aṭas n medden. Zik-nni ad ruḥeɣ sur Facebook, ad ṭṭalayeɣ des publications, ad d-afeɣ yiwet n publication, ad blokiɣ din. Ad ceyyɛeɣ message i lɛebd-nni, ad s-iniɣ, écoutez, voilà, bɣiɣ kan ad hedṛeɣ yid-k, voilà, zeɛma ad s-d-afeɣ ssebba, ayen i tettpubliyeḍ akken, yak ça m'intéresse, akk, et cetera. Ad t-id-tawi ad hedṛeɣ, ad hedṛeɣ, ad hedṛeɣ, arma d ufiɣ-t d ṣṣeḥ, yebɣa ad ineɣ iman-is. Yeddigouti, ur yesɛi ara kra. Ad t-id-tawiɣ ciṭuḥ, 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 ad nehder, ama d asmi ad t-id-kkseɣ deg l'idée-nni, le suicide. Donc, nekk amek i s-xedmeɣ, xedmeɣ, ggareɣ-as-d les problèmes positif. Il y a un problème positif anida, amek ara txedmeḍ tura zeɛma bac ad d-tafeḍ lxedma, amek i tzemreḍ ad txedmeḍ un CV, ma tzemreḍ ad yi-tɛiwneḍ, laha bɣiɣ ad ketbeɣ tabrat, ur ẓriɣ amek i tt-ketben, ma tzemreḍ ad yi-tt-id-tketbeḍ. Au fait, il faut l'éloigner au maximum deg l'idée-nni n le suicide. Il faut l'éloigner. Kkes-it-id, kkes-it-id si zdaxel. Donc, llan lɛibad, ils sont compétents. Am win i d-nniɣ akkenni, il est intellectuel et tout ça. Lukan, par exemple, llan lɛibad as-qqaren, écoute, yeɛni, kteb-iyi tabrat neɣ kra. Il suffit que yiwen as-iɛiwed, ccɣel les ondes. Teẓram rradyu? Rradyu, des fois, mec ara txedmeḍ akka, truḥeḍ ad teqlibeḍ les ondes, akka, après teṭṭfeḍ yiwet l'onde. Yiwet l'onde akkenni, teṭṭfeḍ yiwet la station-nni, as-tettḥessiseḍ. Umbeɛd, après ad tafeḍ yiwet la station. C'est la même chose. Netta, il est sur une station, sur une fréquence, sur la fréquence, la fréquence-nni le suicide. Kenwi ɛiwdet-as la fréquence. C'est tout simplement ça. Ce qui n'est pas une maladie, ici avec le Covid, des internes se sont suicidés par épuisement professionnel. Oui, épuisement professionnel, c'est une dépression. C'est un problème. Donc, c'est pas une maladie, effectivement, mais c'est de la dépression. C'est pour ça xedmeɣ-awen-d yakan un live sur la dépression. Xedmeɣ-awen-d un live sur les complexes. Xedmeɣ-awen-d un live anida imawlan, par exemple, akken ttṛebbin dderya-nsen. Xedmeɣ-awen des lives sur beaucoup de choses bac ad nessaweḍ ass-agi-nni ar le suicide. Le suicide, c'est la dernière étape. Ma yemmut yiwen, il s'est suicidé, dayen, c'est la dernière étape. Umbeɛd, l'étape i d-iteddun, ce sont les étapes-nni anida wid i s-yefkan lḥal ad ttxelliṣen deffir. Ad ttxelliṣen. Yesɛa problème iṣurdiyen, d arraw-is d tmeṭṭut-is ara ixellṣen neɣ d imawlan-is. Yesɛa problème, je sais pas moi, yufa ara lxedma neɣ je ne sais pas quoi, yemmut quand même, yemma-s d baba-s, aten-ad ṛwan-tent, et cetera. Ce qui veut dire, au fait, le suicide, soit c'est de l'égoïsme, soit c'est de la lâcheté. Yenna-k yiwen, juste bac ad s-d-répondiɣ, wala acḥal tayagi-nni, yettpiki-d akka ciṭuḥ ciṭuḥ, mais s-d-hedreɣ en tant qu'ami. Chaque fois akka yeqqar tineslemt, tineslemt. Yenna-yak, deg l'islam, yettwaḥeṛṛem le suicide. Ya lukan ad teẓreḍ inselmen i ineqqen iman-nsen, tu ne peux pas imaginer. Ur ilaq ara ad teṭṭalayem d acu i yellan deg l'islam, d wayen i iḍerrun daxel l'islam. Ce sont deux choses différentes. L'islam yesɛa Leqran, peut-être, voilà, wi t-iɣran, wi t-ifehmen, yettawi ar wayen ilhan akkit et tout, mais c'est pas parce que yiwen yeɣra Leqran ur yenɣa iman-is. Parce que Leqran, c'est une chose, la croyance, c'est une chose, mais les problèmes, c'est autre chose. Ɣer Leqran f yiman-ik, ma tesɛiḍ des problèmes de santé, neɣ des problèmes financiers, i d-iḥḍer lweqt anida ara tenɣeḍ iman-ik. Neɣ atan d ineslem, tu es pratiquant, tu es tout, tout, tout deg la religion, ad tesɛuḍ un problème d umɛellem-ik, d umɛellem deg lxedma-k, ixeddem la pression, la pression, yiwen wass kan ad tenɣeḍ iman-ik parce que tu en as marre, ma tenɣiḍ iman-ik bac ad t-id-ẓren medden. Donc, ça n'a rien à voir avec la religion. Ça n'a rien à voir avec la conviction. C'est tout simplement un moment de faiblesse. Un moment de faiblesse, lɛebd ad ixemmem amek ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Lɛebd anida yesɛa, il est en souffrance. Yerna deg uqerruy-is, ad s-yini, j'ai rien à perdre. Malgré yesɛa tameṭṭut. C'est pour ça i d-nniɣ yettettay. Yettettay belli yesɛa imawlan. Yettettay belli yesɛa baba-s d yemma-s, belli yesɛa tameṭṭut, belli yesɛa dderya. Win iruḥen ad ineɣ iman-is, ur yettettay, il n'a pas une mémoire. Il suffit kan ad t-id-tesmektim. Ad t-id-tesmektim belli amek ara s-nexdem i tmeṭṭut-nni-inek, amek ara nexdem i warraw-nni-inek, amek ara nexdem i baba-k d yemma-k, amek ara sen-nexdem. Ah, din kan après d-yuɣal, après d-yuɣal. Donc, ass-agi fkiɣ-awen-d ass-agi-nni l'information akk i sɛiɣ. Tfehmeḍ-iyi-d, fkiɣ-awen-d l'information. Donc, la prochaine fois, je suis sûr et certain belli ad d-tuɣalem arma d ɣur-i bac ad yi-d-tinim atan i yellan. Voilà, je connais une dame alcoolique avec qui la déprime, malgré. Tagi, bla ma ɣriɣ la suite, bla ma ɣriɣ la suite, ẓriɣ à peu près acu ara d-iniɣ. Ma d agla tettess l'alcool, ça veut dire tesɛa problème. Aproblème-agi, tameṭṭut-agi a Malika, tameṭṭut-agi ṭṭal-itt, ad tafeḍ d imawlan-is i d wi tesɛa problème. À 100% d imawlan-is i d wi tesɛa problème. C'est pour ça i wen-qqareɣ, dderya, ya ḥadret dderya-nwen, ḥadret amek i sen-teqqarem, ḥadret amek i sen-theddrem, ḥadret amek i ten-id-teskarayem. Teskareḍ-t-id, yeskeṛ, ak-yeffeɣ d askaṛ-nni. Yufa-k-id teskiddibeḍ, ak-d-yessufeɣ d imskiddeb, et cetera. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i yi-itebɛen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen bac ad ɣ-kksen lblokaj-agi-nni n Facebook, parce que nniɣ-awen-d Leqbayel-agi i yi-blokin akkagi, mačči d nekk i blokin, blokin l'information bac ad taweḍ i Leqbayel-nneɣ, i lxalat-nneɣ, i timɣarin, irgazen, imɣaren, arrac, i tiḥdayin, et cetera. Donc, leɛnaya-nwen, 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 partagit, partagit le maximum. C'est le seul moyen i s nezmer ad nekkes lblokaj-agi-nni. Ceyyɛeɣ-asen des messages ar Facebook et tout ça, Allah yiwen ma teḥsis-iyi-d akk. Donc, acu d-nini Mexluf, exister, c'est agir. Aɣyul, c'est toi qui tu es un vrai. Ah, d'accord, ok. Tixer-as, tixer-as ad bloquer après, a Mexluf. Tixer-as ad bloquer après. Tixer-as. Ur ttruẓ ara aqerruy-nwen. Soyez zen. Soyez vraiment zen. Wagi, ce sont des gens jaloux. Ur zmiren ad xedmen lḥaǧa, ttwalin lɛibad xeddmen, ad k-qqaren, c'est le complexe d'infériorité. Wagi, c'est le complexe d'infériorité, mačči le complexe de supériorité. C'est tout simplement ça. Alors, je vous raconte un cas, il y a 18 ans, a suicidé parce que son père l'avait menacé de ne pas rentrer à la maison. Elle ne trouve pas les moutons et les chèvres qu'il avait perdus dans la forêt. D'accord, les moutons dans la forêt. Et la première est finie aussi par se suicider après deuxième tentative. Eh ben voilà, voilà. Wagini d baba-s, acuɣer yesruḥ tiɣeṭṭen di lexla, ini-as baba-s, wellah ad tt-id-tkecmeḍ, ḥaca ma tufiḍ-d tiɣeṭṭen-nni i iruḥen akkenni. Et voilà, yemmut meskin, yenɣa iman-is. Kamal Boussaadi, merci pour votre explication. Avec un énorme plaisir. Ad wen-d-iniɣ ihi ttḥadaret iman-nwen, ma leɛnaya-nwen, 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 partagez au maximum, axaṭer c'est le seul partage. Mais daɣen ad tpartagim après, i t-id-rren ar din. Ah, nebɣa l'indépendance. Nebɣa l'indépendance. Aya, tanemmirt-nwen merra. À la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.